Doming, mabali namin. Ay, bayat pala tuturugan ni Rosa. Papilitan nagsubli at nagigda. Awan matlat nagunggunak abimangaw ni tay alas 4. Patulip matlat ng singsingakan niya. Isumay sublik manlangan ti maturaw. Larigat at maminsan ti kastoy. Nagrulay tata siya akong ti barangay chairman. Talaga nga adon ti kundabay nga puyatak. Iga pulang iti pagsmak at trabaho. Na iti pagkakumiko man iti barangay. Kamaudyanan na nagbaligin nila kay Indot iti. Apo! Apo, Kapitan! Umayak man! Nakaring kayan! Pangasiyo ka di, agpaarayat akman! Agpaarayat ka no? Sino na ita? Chef ni Inga, nga asawa ni Adonis Taraki! Ni manon Inga? Long playing sa talaga ti problema na ita. Wala ka din, lukatan yung tiridang yo! Agpaarayat akman! Mabit lang. Nyaman nga tanti problema na aya. Ay na, pasensyakan, Kapitan! Chairman! Mastra ka na kumadakos! Sabar ka. Omega. Sige, agtugaw ka. Thank you. Pasensyakan, Chairman. Ta sinapsapak mo ta. Nagsangit ka mo tan. Apa aya? Nilakay ko garo na super taraki. Abiner nga sa date, gwapo. Apay, natayan aya ni Adonis. Ay, saan na natay? Ewan. Natay gata ni dinalaos aragsak na aging gaytay alas 3:30. Anya? Kasangsangkot na kami ni tay parbangon. In punto alas 3:30 di si mampet. Agasap. Di nga ta nagsarming sakbay arimor iti ayan jay kulilising na ta. Apo. Napulpulagidan ki din iti lipstick jay pingping na aging gay jay subsub na. Anya? Anya tinararamid na ya? Allah, di mo magpaibalikas kanya akong Chairman. Amumon, anya tinaramid na. Napuya. Nataraki launay yung asawa. Masakit na anak mat launay. Gapuiti kinataraki na. Sugsugat na ko. Manay? Ay, una yan, Inga. Manang Inga. Inaunakan sa gayang umsyak so amanang Talaga nga inaunaak ng si Kapitan. Ay, Chairman. Hindi pa igsusur. Tawag mo kanya kung anyan nila kay Mau. Nagwapo launay. So nga, isuksukat na ko. Sa bagay, bakit ako ni Tilaga? Pagkaedad kami matlaang. Ubi nga talaga tilangan ni mga Adonis ng musika, manangin ka. Hanggang saan kumamot at tilangam tigapuna nga isukat na kan? Talaga, iso nga awan sardang ti apami. Kahit, anya nga ro dita, ti kayat mapasamak. Pangaasim ka di ata magmagaap. Itaak mamat no kabaalam apagbaliwan nila kay ko.
Anya, Binagbagaan idin ni pasado Chairman Gusting. Apagbiit lang nagsardeng ang babae. Sa ita, ang babae manay. mhm. Nagrigat ti gwapo ti asawa ng Chairman Dumeng. Sino ay ati babae na? Jay siksi ako bukulot. Caregiver ita niya karuba mi ahawayano. Ano dyan? Kay awagan na iti baby. What? Baby, ti awag na. Ng bebang ka, di tinagad na tayo jay. Bebang. What, mat? Ang panga talaga. Bebang, nagbalingkin din na baby. Ah, Ala ka din, Chairman. Pagpagaan niyo nila kay ko. Ay. Na, Mapadasa ditan ni Dumeng. Dagiti napadpadasak ang nagregregatak. Asin rulsulbar. apay manan aya, adaman problemaan. Niingga anataraki ti awasan na. Asawa na ko ma. Ah, Agkaraapa damanin na kan lakay na. Iso nga inkamang na kan Chairman Dumeng. ni Inga. Manangi mo launay mo't ni Inga. Ngam di mi mababalaw. Kita man ningga. Kan ikumpara medyo caregiver nila kay Esteban. Ang nagbalin nga Steve. Hindi na pa niya Hawaii. Ay, dayjay, ti pag-imunan ni Inga. Wey. Ay, sana nakaskas daaw lakay. Bebe, ti awag da iti dayjay. Idi to ta bebang kanubot ti talaga anaagan na. Pinanaganan ni Hawaiiano iti baby. Babes. Gaputa. Baby face kanoken talaga mo ta. Siksi. Mga no armamot dayjay a bebe, ha? Lakay. Yay. Nyaman daytan. May sakamot ka, Ni. nga agin tatarake no dadtuma. Kanyan. Pay anay bawing kanyak de tataraki asao. Katuan ba, may sakamot kat kadagiti katatarakyan na makunkuna. Ah. Wan, talaga nagpintas man dayjay a bebe. Iso balagan ka. Ni. Saan ka may nayon a problema ni Dumeng? Siyak man na talaga ti tinurong ti sarita na ko na. Ay alawan, wunag. Wang ka di. Bayam ta sana kung ngagpataraki. Ayan tay rugak apulo. Na, apay dayjay. Agbado ak iti rugak. Tapno sana kung anataraki. Ala, irwar mo niya rugak apulo. Kantay rotlot apantalon ko. Siguro naman nangimon ni Inga. Natungtong daiden dito barangay hall. Muning araw, maulit-ulit ti problema da. Manya katir aramidan niya Adonis Nataraki nga rod mait. Anya nga rod ngay. Bagbaga amot Tasikan ti chairman ti barangay. Ngem amun tayo man nupod no ababae ni Adonis daya caregiver ti karuba da Hawaiiano. Wana, panagnikan no pudno ti atap na. Tadi tayo kat makabas-basaw, no? Nya lagi diningga. Sayatan na kumamot at ipanakilangin na kinilakay na. Tapno di na isukat. Ay naku. Ad-adan na bumakit no kanayon nga agungungit. Lakit di Agpasiksi kumakit di Tapno sana sukatan niya Adonis. Ay di kaagar aramid iti pakaibabain ang mutlaeng Inga. Baliwam man detang galim. Tamang ibabain ka. Awan mo't kat dakas nga aramidin ni bebe.
Sige, isakit mo dayjay a babae. No siya ti mapunwan makita. Ay! Awan pating gaday to'y asaritaan. Di ta kamanlangan. Hey! Agalwad ka no. Na, pagpaliing manin ti ampo. Agay ayat nga ta. Panagapa kami manin iti asawak akras na. Hoy, ampang! Anyat mulmulagatam dita. Padpadaanan ka din nila kay ko, tapno agkita kayo manan. Nita, kasla awan na nga na. Ay, mga anak. Pusik, nita na ka butiso. Ay, kaya man na, saan anak punggi. Unak lano, agkas tusak man. Kumarkaron sa ti di panagkinaawatan daingga kanti caregiver tila kay ahawayano akaruba da. Daytang aro dagdinamagen diti barangay. Isudan ti pagsasaritaan dagiti nalaing asumao. Nagwapo di asawa ni Inga kaadan sa daran a Kastila. Idin to ta ni Inga kad saan mo't nga iso tay adda itsuran ama ko na. Wen nga rod, ket no panunutan, at darumswa asaludsod, no anya nga tamad, tinangayatan ni Adonis ken ni Inga. Ay, ita ti ibagbaga ti daduma. Ken pagkababalawan launay ni Inga, ti kinalaing na ang mga pakinilakay na. Imbis ko masaysayatin na ti ugali na, tapno asawa na ladtaan nilakay na san kiting asawa da. Pimanaw sa kanon ni Adonis. Ay ket, ay. Manam na madaytan na, takas jengarud mo ti ugali ni Inga. Sino nga iti sana maagwapo nga asawa? Naroon na. Ta kita emlangin na dumeng. Pagdiligem ida, napo daw ni Adonis, natondiris ti agong na, ken naingpis dagiti bibig na, medyo pangulutan jebok na, mayat ti takder na, tasan na pandat. Idinto, tani Inga, ket napugot, kaslapay naisipat, amalonglong sot apyas jagong na. Imbag kuma, no di medyo patangad pa'y dagiti abot na, imbis kuma medyo sinmiro kay. Sakat, napuskol mo dagitay bibig na, akaslapay agbirbir along ganisa. Ay nawaway. Sombra pa nagayaw na itang tata. Ay. Apo, ibagbagaglat agpaisua, arumbeng kumaapampanunutin ni Inga. Isunto ti bagayaw, no ikamang dantupay diti barangay ti problema da. Ni Inga na ita naglawa ti widawid ng agturong dito'y barangay hall. Happy nga ta. Daman nga tan problema na. Ay babae, para pumpunas la itip sapsapin nandiya agkabaw na karubak. Sulisugan na nila kay ko. Nagsakit tinakam ko. Ngamjak may papas. Na nagbalin sa amot na tulong dyan sa awak. Inga. Pangasiyo. Tulungan tak iti dayto. Tapno at agunggunayo anabut-butusan. Agarami tak iti petition. Kitadakada kayo nagperma kayo wino saan. Ikaman ko kini mayor na diyo aksyonan. Anya. Ako manang Inga. Na ita Di problema. ka magwad Domingo. Di ka lang. Ay, sure. Salbag ay ka pustiyo. Ada ako sa Ay. Salbag ay ka pustiso.
Ay, Ay, ayon pa yung problema. sus. Ay, Ay, makapauyag ka. Biniyudot mo latan sa amin subo adago sa naregrega postisyon. Ay, kitama. Mga nuwad na dimkit abok. Itay na tinag. mano ka rin rin tan. Awan. Marit nagmata na dabuok na. Ah, Ay, nalinis mo tayo swelo yun dito yung barangay hall. malala. Sana data postiso. Sana balin data matintin nagapostiso. Saanin nga isot pagsasaritaan tayo. Anya ayati ibagam. Dahil nga rod. Agarami dat iti ipapirmak kadag iti karubak. Aseno ti petisyonam ngay. Dahil nga rod, bababayan nila kay ko. Ah, Ah, Imayat, ay pakadak kada kayo. Sige, mapana ko. mabidlang. Ag panunod ka pa iti mamimpulo. Sakbay nga aramidem data, inga. Nagpanunot ako. Idi pa'y. Namin 20 pa'y Sige, mapana ko. Yay. Lakay. Saan aya akirgi baruan no masahista jay pag-imunan ni Inga. Wen, apay. Nasabat ko kaslagsang sangay. Anya. Ay, naggapon na. Agawid nga tan-a. Naggapon sa jay balay da isteg. Nini, apay nga yan, nagsangit no bilang. Diyak nga ron na damag takla at pinardasan na tinagnay di agsabat kami kuman. Apay nga ta. Di ko nakit mga no inapa ni Inga. Awan kat nga ta. Nayaglablabos mo taninga. Oh, di kat agyaman ni Inga tagwapo di asawa na. Kun saan samot nga sukat at talaga nilakay na. Isok-sukat na kanong arudan. Ay, ampang kidian ni Inga. Ay, di mo isakit ninga? Eh, taasino, ti magisakit itikas dyan ti ugali na. Inton ko ani sinalakit nga ron nila kainan. Ay. Hindi, dati maur-uray mapasamak. No diagsardeng ninga. Nagjayan nila kay ko. Unak tumat. Agturong iti balay ti hawayan. At nga kaditan tay ampa. Agpaliiwak. Unak tumat. Ay jayan. Ay paiman. Ampang ka talaga. Ay, mintiisam na. Natiliwan kayo. Apay! Apay! Iba't ang tibukaw. Apay, bakit? Bakit ko ng kanyak? Kaputa ubing dahi ti ampang anang isuksukat ang kanyak. Anya ti sasawumon? Tigno! Kalbon ka, babae. Inga! Batam ni baby! Kalbo. Ay, ustong! Dino si baby! Anay ko! Ay, sa akong kinakaramot ang bakit, anay! Anay! Di ka ka managlisi. Ah, Kang inga dahi ta babae. ano? Umasidag ka kay. Nagkurusot mo ti karamot na rutam. Agawit ka ninga! Salbag ka! Ha? Ang dandara ti rupam laka. Ako! Kumusta dagi dyan na pan nagpa-doktor ng agasawa dong? saan na pa'y kanumot ang nakasangpag? Nagdarumsamot si Hawaiano. Wen ka na. Jak pa mo no. Anya kaso tinreklamo na. Maamuakin ton mapanak iti barangay hon. Officer of the day ni tatang kat isaw tinakasarita na. Anya nga tangag paiso tinang hidaruman na kinimanang Inga. Isakit di Hawaiano di caregiver na. Ken kanayo na may istorbo gapot aramida ni manang Inga. Iso nga dakarbangan na ngagreklamo. Awan sa ti ending ti problema dan.
Nabayagan nga agap-apa damanang Inga ken Adonis. Bareng agending itan, ta naidaruman ni manang Inga. Kunamkat ada nasagap ko at chismis, idi napanak idi istor ni Banay. Anyaman na itan na chismes. Nagwapo kano ni Adonis, kat saan na kano a-deserve ti kanayon a panangap-apa ni manang Inga. Kasta ka na. Wen, at danto pa'y nagkuna, asaan da kanumat nagkasar. Iso nga agyaman kit di kuman ni manang Inga, ta saan pa'y laapanawan ni Adonis. Amang ano dumteng to da ita, ano mauman ka ni manang Inga. Agamala. Orayan no anyat banagan da, inton mahiring da ija barangay court. Imbagdada kayon. Agam awan mat niya po hawayanaw. Agkarkaro nga min arthritis na, chairman. Basta ya. Adda kami, Chairman Domeng. Imbag, ang nagmayat to'y gwapo nga asawa ka nagkuyog kami. Nakaunko na gayam dituyan to'y ampang. Bakit? Agdal, Ampang! Hindi po ko! Nay. Imbatan di po ko! Inga, ibatam ni baby! Sarteng nyo na ta. Isarteng mo manang Inga. Gustong bakit, Inga? Bakbakitan ka lang nga awan, nagbakitam! Nyat kinunam! Bakbakitan ka nga awan, nagbakitam! Wain, nagwapo kag paisaw. Isong agsinatan. Imbas nga agrip-pre-priyak la ka na yon, gapot kinagwapok. Nang Adonis. Ay, isina ko ni Inga, Chairman. Kinapudno na. Sumuro takto ni Hawaii. Ta isurot dak damang istib, inton agpahaway dakan bebe, nga agbalinan ng asawa na. Aniya? O anya, agsinatan. Agkasaran damang istib a hawayano kan bebe. Alaan dak ni Hawaii, tasak kano ti agbalin a hardinero da. Ay, tsaka mo tayo talaka. Pakawanan na. Saan ka nga apaan? Ay, baby, pakawanan na. Baby sexy. Nilakay mo ti pagdawatan iti pamakawan. Ay, Chairman Dumeng, nalpasan ti kaso. Agawid akong tamang nagkumbulsyon nila kay kaong. Sige. Anya ka. Pudno di ko na ni baby sexy. Nalpasan ti kasaw. Si kamot nga Mr. Guapaw, anyat may bagam. Ay, talpasan ti kaso. Nalpasmatan ti pangapapaan kanyak ni bakit ko. Agsinatan. Ad-addan ti kinagwapo, tamapana kon iji Hawaii. Lakay, pango. Saan ka na kaya tingga? Sumapol ka ni ti saan na natarake, wano gwapo ang kasukat ko. Tapno awanan ti parikot mo. Ay! Anyat mako naman ang Inga. Saan ako na makasarang paiti ko, Apo Termi? Guwapo. Marik. Ay. Guwapo mo tan tinatagtaga-inap ka. Domi, mabali namin. Mayat mo na ito nga istorya. Pakasaritan ti biyag ti tao, hindi ununana. Ni Samson, anay dumdum at kinapigsana. Ngam, may isa lang nga babae, tinakaparmak iti dahi ta saguray na. Sabali mo dahi ito, istorya, anabiyangasan iti talo. Nalastog a tao, pangas. Gapo iti kinapangas na. Simret iti panubok, adi na masigurado, no kabaalan na alusutan no saan. Irigat na. Di na ninamnama, nandamot sirib di ayok,
Ngayon pagarup na akabaalan na nga iturong akas la robot. Telano agurong tinagan na. Ngam talo timbirngas na kan kuana. Gapot kinapangas na. Kaslay sulang tinalaing. Na ipalpalastog na amay taluna ore pa iti kadaklanan nga alsaw. Lakaan na lakano apadson ti bulog a baka. Agraman kabalyo. Ay. Ay, napangas. Manulas tao. Naleksyon. Kasta ngamin ti tao. Nagasat tayo maleksyon no dapay gundaway ng agbaliw. Ngam nagsanggasat no kanibusanan nan. Agbabawi man naladawon ti amin. Ay. Kas iti dati karakter, iti dati nga istorya ana leksyon. Ay, ilat ko man pa. Nabanugan na iti mata ka nagbasbasa. Ay, isla na iti manan ti resulta. Ay, sasaranumanan ti panagnangak. Ajak malaplap da. Ay, talaga kay ridap kong makaturo ka talaga. Medyo likliga kong tikastoy. Tamang pakababalawak doon. Tuglip a barangay chairman. Kunadan tukat kanya ko. Ninto pa ikat nga takatugang ako natin at adang agsasaw. Kababain naman. Agam. Ore, sino pa ya katugangan tagdap-dap pa ita. Awan makanap. Hindi dahil. Uy. Oh. Ipakat mo man nga ti kina-strictum kini Rosa Agustin. Anyaman jay kunamon. Adan napilem ang mga rim kini Rosa ko namsa. Wayne, napigsa. Kin talaga mat analaeng da ya tao. Sino aya? Ni Tilano alias Talo. Anya? Di agdin din na magkakalastugan na tao. Ay, apo. Kalastugan nga. Wayne, mabali na kalastugan. Ngam kabailan na, yelas-lastog na. Ay, saan anain kaligtigan ti kastangar aramidem lakay. Apay aya asikati agpili ti pakiasawaan ni Rosa. Kakaiso na lang aron nga anak ta. Ay, di ka nagsaubay, Chopeng. Lakay. Di ka nagsao kunak. Na, Pagimbagan ni Rosa, ti pampanunutek. Isu abay anak kadilaeng. Magsulat ti bulog a baka. Anya pa iti kaya nga ramidek iti daytoy abulog. Iba kayo. Tangay premium anangabag na tabulog abaka. Partyam asiksiga kat pagbibingayan tayo ti karnina. Saan mo abukbukudan? Wala, paranon ka. Kumada, pabaratong ka nakabay. Ay, Nangagmaw. Agbyag ni Talo! Iso ti may talo ang mapadayawan. Tainabak na kayo amin. Iso lang di nakapadso iti bulog. Ay, biyang ni Talong ka na. Parken na ti pinagsun abulog. Parken na. Ay, day talaga.
Di parjag ka? Nagasat ka talo. Uray berber nga sanda ka iti talo alastog. Tapod nobay nga da ka ba alam? Parjag kat iparanod ko kada kayo ti daduma a karnina. Malaksid iti power ko. At dapay ngamin inspirasyon ko. Anya. Ay, nagasat ka tadagayam inspirasyon mo akaraman iti panangabak mo talo. Wen, chairman. Makaasawa ka lakid de iti kapkap ni Kam. Tani dumduma ti galad mo. Adun lakid di tag gusto king ka babae wino babalasang. Agpaiso? Ay, stay chairman? Di ka pa mo tiyaw awag mo kanya kon. May talo! May talo ba nga Ogdo! Yahoo! Sak ni talo! Agbyag manan! Katanya ngay talo. Kabala, masiksika lang timang parte di tapinadsum abulog. Wen, dahi talaga yam. Napananti power ko ngay no jakit din kabaala na partyo na sisak. Partyo ko kat pagbibingayan tayo ti karnina. Nangagyaw! Partyan na ka doon! Ang kukwak jay ulo kas kada kukod na Jay laslasag ganda duma atultulang na ti pakibingayan nyo. Saan na balay? Tulungan na ka! Saan tata Gusteng? Nayon ti challenge ko daytoy. Ti panang parte asisya. Ala. Medyo umadayo kayo ta sintensya akong to'y bulog. Naidumduma ti kinatadum to'y badang ko kuna ayon sa. Kasla kapigsamot ni Samson ti kinapigsak. Iso nga umadayo kayo basit. Tasig patak ti tenggednan. Ang mga numapusit-sitan kayo pa iti dara. Ayan ni Rosa. Adda itay ken doming ditoy. Jakmut na siputan idan arimuar. Ay sos, ingka sa pulo nida. Bantayam ni Rosa. Apay aya. Basta bantayam ni Rosa. Jakat ada jatakrot aduming di pagtinagan na. Ni talo, di kayat ko ang makaasawa iti anak ta. Malaksid ang napigsa, naturad pa ay. Natalgad to ni Rosa iti ginana. Kano nagpangas na di ataaw. Isa na bali apang sa at nakabalan na. Masustinir na, ti kinapakas na. Ay, di ka agar aramid Gusteng. Apay ngay, asika ti agpili ti mga asawa kini Rosa. Sika ay ati makikaidda. Ay, basta. Siyak ti masurot. No di umanugot ni Rosa. Inaklangan nagsapol iti bulog ang mga isalang guwang kanyak. Agpakamataya ko no di naktung Gusteng, di ka man? Di ka naariwa-awa kasta takababae. Ay, awanan ti bain-bain kanyak. Tasan nakmat lang atong palain, tiyanak ta! Si kagayam ti madanon ko dito sangot istor ni Banay, talaw. Agtagay ta domeng. Ay kaya manak, ngam sahanak nga umin-inom iti nasangar. Awan nga rod Saan ka anan anay alalaki no kasta? Uwan gayam, suko akan kan gayam. Talaga? Awagan nakmatan iti gayam. Makigayam akan kan. Ngam saan ko akayat asawan nga isukok mutan ni Rosa para ken ka. Ay ayatiklat ta ni Rosa. Ay agpada ta nga agad unay kang kwa na duming. Uwan, ngam pangasim. Sumapol kan iti sabali. Dahil kapadamot anapig sa tirumbang kung maibagay ken ka. Ay saan? Ay ayatak ni Rosa nga uray di nakpaila maayat ita.
Maayat nakton no agasawa kami. Ay saan? Tiyak itulok. Malaksid laeng no ninton Rosa ti mangibaga adi nakayat. Anya? Kasta ti may bagak. Urayom nga rod. Ibaganan to king katikasta. Gaputa siyak ti kayat ti amana. Siyak ti kayat ni Chairman Gustilo amanugangan. Anya? Ado nga men ti galad ko nga awan king ka. Iso adi mo namnamaan asika ti makaasawa kin ni Rosa. Nanang, diyak kayat ni talo. Kasano agtulangan, nadanto di na magustuhan na maramid ko kat di pa ikat laklakan naktulatan nga italo nga ibabar iti tawa. Ay, mabuto nga aga. Ay, di lang to aramidin ti kasta ata ay ayatun nakakot nga ron. Manjak. Ay, Rosa. Uy, dahi tani tatang mo. Nangagdan sa timbagam. Saan? Nadi kayat mo ti masura. Anya ngay. Lakay, itid mo ko mga minen, iti kakaiso na nga anak ta ti waya-waya, abang pili iti pakiasawaan na. Anya? Saan mo asika ti makikaid da kunak manad? Ah. Saan asika ti makikaid da kinitalaw? No isot kayat mo pakisawaan na. Ah. Ni mo trusa ti makikaid da. Saan asika? Ah. Anya nga ron ti kayat mo? Mapukaw ti anak ta, no ipilit mo ti kayat mo. Ay, isa anak ko mandugot gustay. No mapukaw ti anak ta, mapukawak mo tayo. Awan to ti pagbabawiyam. No siyakton ti asawam ading Rosa. No agsikog kanton, ket agpasikal kan. Uray awan tilugan. Maisambot ka ngayapan iti ospital. Itaray-taray kanton naging kay iti ospital. Oh, madi ka pay? Urewan nagsiksikog no si kati ama ti sikog ko. Saan ama sa pol nga agsikog ti makiasawa? Sa anak nga roda makiasawa. Nagkuna makiasawa kan kay ta? Ha? Sining kamat? Makiasawa ka ah? Asawaan kan? Uray kat siyak ti kayat ni Chairman Gusting ang mga asawa kin ka. Sankit di day di adoming atakrot kan saloy. Uray di tanan no si kati pakiasawaak. Ay, nambara ko na makiasawa kan ka. Nagan mo laangan. Magkapa... Anyan? Kas kamot lang nakapayatan iti bunton ti ukan iti kasta pa nagmusiig mo. Unmat. Sunggar pa'y ultimo dot-dot iti agong kalapayag kon. Kabaliktad pa'y kat nga ta ti bitukak no ko. Ay, naulpit ka irog ko. Irog tarupam. Idumudum kanto pa'y. Ay, sorry. Malabsa akong tiagsao. Ay, basta. Saan ka akayat? Period. Ala, saan ka apilitan ita? Nguminton bigat. Umayak manen. Saanan? Tano ipilit mo ti umay? Matayak tumat no bigatan. Ay, saan ah? Ay, ayatan ka irog ko. Hindi na kawawagan iti kastakat ni. Iwar tikinan ko. Ay, matayak no bigatan no dinak pa'y lasardangan. Saan Rosa? Konsensya ang nakpaymot. Oh, daya konsensyam. Ay, adamot ah? No adda, sardangan nak nga roden. Di na ko naribukan. Tauray itong bampay amin apasdag. Wano babalay dito'y nagbugsutan. Saan kan tulat takayat? Ay, unay nga ulpit mon. Ay, si kaati na ulpit talo. Tasaan ka lang arudan akayat? Agtalo-talo ka pa ilang. Di ka lang mabain.
Agyamanak, kabsat ko ti bunyag ngayon kantada. Agyamanak, ta nagpakita kayo kanya. Amo nga miniinang ko, mariribukan ka, kabsat ko iti bunyag. Iso abi na unak, amang tulong kan ka, no kasapulam ti tulong. Kasapulak at talaga. Di na kamin kayat ni Chairman Gusti nga mga saway ti anak na. Tati kayat na kat dahi pangas anabirngasan iti talaw at tumatalaw. Amumi, awan mailimad ka na kami. Kasta? Saan ka ngagdanag? Adaken ka ti alas, tasikat kayat ni Rosa. Saan kat aday jay atalong? Birngas na laangan, mangibabainan. Ngam adda power na di atalaw. Bay amlaan, dadakis ti power na. Saan nga agnanayon? Anya? Siya kunti mangibagbaga. Maleksyon to daya a tao. Kat pagbabaw yan na, tungpalbiag na. Sa apay kumaata kasta. Di may balakad mi kan ka. Ituloy mo lata ti agrayo kan Rosa. Taawan tumatlat mabalinan nila kay Gusting nga uray saan nakaakaya. Maudi ka nun day a challenge ni Talong. No mga bat, asawain na kon. Ngam no maabat, ipalubos ka nun ni tatang ko nga umuli kayon dom. Anya? No loser ni talaw, winarak, kasta? Wan, iso ngay daw dawat mo kumapsot ko man ni Talo. Tapno dinan to kabailan a pagsasarunon a padsuan dagi je baka. Nuang kan kabalyo. Bayang, kitaag na niya ti maramidak. Amuak no sa dino ti pagtataudan ti pigsana, tatungkikag. Nadlaw ko nga dabukol iti babattaltal na. Amangan no power na day chay dom. Bukol. Anya nga bukol na dyan? Diyak ka mo Ngam, kung nadagi ti babakat, nga amangan no sa bali mat akita ti bukol day chay. Ah, bukol ha? At dagayang bukol na. Wan, at day jay mismo ababa titiltil na. Bayan, ta si imag. Bareng masiimak no kitaan na di bukol na tadugsulat. Anya? Dugsulam dagi jay bukol na? Uy, ang mga nung dagiti mo't bukol ti ayan ti pigsana. Dula amin ang pagdadadaulan na tatang iti oras. Bay ablatan ni tatang Murusa. Uray kat maabak day ta na talo. Anya maabag ka sa umit. Mapadso amin ni Talo na kita. Ure kita niyo. Agbalinton na manugang ta ti kapigsaan na tao. Sige, dito'y kayong agbuya. Tain nakwarningan ni Dumeng. Ang mga no agplamplano nga garamay di timaday. Sige. Dapanan Rosa. Aguray ka. Nakamalmat lang ni Dumeng dagitay bukol ni Talaw. Saan nga ron nanang? Iso amadantanagan ha. Anya? Kasanon no mapadso na amin dagita talo nga ayaw. Di, isaruno na kanto na padsuain. Kasta ti ko na ni tatang. Iso tingkid da kiday ni Talo sakbay asim malog manipo dito'y turod. Ay na wow! Kinunana pa'y. Ay, agsigsiguradan. Wan, manjak lakit di. Uray pa'y numano nga, ay na wow na. Ay manjak lakit di kayo makiasawa kan kuwana. Ay, kaya, asit gano'n ni Talo di kabalyaw. Kita mo naglawag amatan awan tayo dito'y turo rin. Inipos na di kabalyo. Asaw, apo. Agwatin di kabalyo. Nay. Saan magkaibatan ni Talo di ipos na. Ay, sus, apo. Nay, makiging ginuyo din ni Talo iji kabalyaw. Nakakita mo na ang sa. Nay. Maabagsamot ni Dumeng. Kasano akto pa yun. Nay. Asit ganan dyan nga glublob na. Ay, agsipot ka, Rosa.
Apaman amapadsupay dagita dua apadsuta. Kat tumaray kan amapan itayan ni Dumay. Wala nang, ay, talaga sa anak nga agpaitalo, kinitalo. Ay, salbag ka. Apay ngay. Agkulakulagtit kamatan si Kabulog. Gotadak to'y ipos mo. Tapno mabaliktad ka. Ha? Ha? Ay, sakmot ng tiguyudan to'y bulog. Apay ngay. Awan mo't pigsakon. Ay, ninang ko, asak sa kulap. Ay, antay power kun ngay. Ay, salbag. Ay, iguy-guyod na kong tipulog. Maparangguyod akon. Nabakon. Siya akong ti mga sawak. Ay, matagtagainap kumutan tayo nakaribal ko ide kan ni Rosa. Doming, mabali namin. Anya man ang problema ni Nanang. Ay na, Dom. Dagijay kapada da a senior citizen, Amumatan, akaaduan kadakwa, dantisan ang makawawat. Mawa na niya. Taadon ti agkabaw karagijay. Manutawan nagijay kaunaan na nagmembro ti asosasyon na niya ket kaaduan kadakwanan ti Line of 8. Wen, ni Ina Tumasa, 85 nanday jay. Ket sumarsarunumet ni Ina ilang, isuda kada ama pitong. Adun nagiti babakit kan lalakay. Adun nagiti miyembro ti Senior Citizens Association. Taman manumot ti mataya na senyor. May aywanan da ngamin. Kanayo na masalsalwadan ti salon at da, talibre dagiti vitamins da. Ene. Dahito ti may sapay alibre. Anyaman nga oras, pagbalinan nakasarot. Oy, sa durak ka na, kung anitatanggap iti naman naturog ka. Ay, masapol ang disiplina akmat itang ti bagay. Tanay, sakmot ang ti chairman ti barangay. Na kayo matgayam inailang. Anya ti bagayaw? Ayan, ni bakit subeng. May kano dito'y balayaw. Una yung ti kasta nga awag yo kani katugangak asufeng. Masurunak. Nabayagan nga urayag ti panagawat kumat-kuman iti pensyon ka senior citizen. Awan matlaagan. Inpindingan samot ni bakit subeng. Ne. Tanangin nyo ti panagsasawayaw. Anya na ita pensyong ibagbagayo apin pindingan ni katugangak. Anya kumanga iti pakibiyangan na iti pensyon nyo. Dakal ti pakibiyangan na Taiso ti presidente ti senior. Naminduan nga imay dak in-interview para iti panagpensyon kumatan. Awan matlaagan. Inted da kano ti form ken ni bakit supeng. Ngap anyat aramidan ni supeng. Apay adi na aramidan ti trabaho na kas presidente ti senyor tapno agpensyon akmatan. Ay, mawata kung ti ibagbagayo a pensyon. Matlagayam. Sa kung di da magkapailaan. Sikan ti kapitan. Iso nga umay kumanan ikamang daytoy a problema tadi mat inas asikaso ni katugangam Agusting idi isupay ti kapitan. Anya?
Ayan ni bakit supeng. Di mo ilamang ni katugangam. Di kay agsawi ti kasta ah. Ngala, pagsaritaan tayo, ti may papaniti dayta. Kasano nga min aya dayta ina? Kunamlan asido daya bakit ilang nagsasaw. Napanagayam kinasarita ni Dumeng. Huwag nga raw. Kaslaki din nagsasawa mang swil-swildo ka na tao. Masuruna kiti dayjay. Sa may sa na-qualified na may kaniti social pension, tadamat pagbirukan na. Ada anak na professional. San lang nga dayjay? Ada bukod na balay. Agpapaabang pay. Talaga asaan ang maaprubaran jay application dat. Tama sigurado ka na si ay dayjayin. Ket no tinatumpungan mo, ginagsiay ang nagdamdamhagan, ket manggorgora keng kwa nalpas ti ani. Sigurado apadaksendan. Kat ganaban na ata palang gwadmat nga rod a tao. Sa maysa, langa na langan, bagsakan. Katsoy, nagatitidog na ganyan naglalabasit ako kuna. Pinarisan mo't lang yan sipit na sumanggalabasit. Ay, plus, jay violet, abok na ko naman. Ang mga nuday jay pa'y tinakita, jay nag-interview. Iso ada bagsak Ngala. Tangay di na makita dagita pakapilawan na. Amabalin nga isot makagapo, itikawan pa'y notice nga agpensyon, ilawlawag muntaw. Wan. Sige. Kat no sumanoon to pa'y laan, awan mabalin kon. Makaamunton no asino ti sumukat kanyak, no madanon ti eleksyon para presidente ti senyor. Anya, nasukatanan ni katuga nga kasufing a presidente ti senyor nga oray awan pa eleksyon. Wan, Dumeng. Ne, kasano dayta? Di mo nagsasaritaan yaw, di may papaniti problema yaw. Ket, Wan, ado ti imbagbagam. Ngam sinukatan min Unamet ni supeng nga uray masukatanan a presidente. Iso aday jay. Nagboluntaryo ni pitong asumukat. Masukatanan. Iso sinukatan min ni katugangam. ne. Madi daytang inaramid yaw. Violation dayta. Sana mabalin na basta masukatan ti presidente yu a senyor, no awan mo't balido arason asukatan yawn. Imbaga na nga rod asukatan min. Iso sukatan min Ay, madi. Sana mabalin ti kasta, inailang. Nay, ada ka mat kapitong. Ho, nagsasayaw ka ba'y gusting kas lalakayak nga adayaw gamsika. Kapitong kun kunamat na. Nay. Ay. Panagdayaw lang ket kaka nga bala. No ti ammom ket ubing ka ngam siya. Hawa may problema di takay. Pagkadadala ang matikunak. Inakmat pala kayo unay. Ay. Nay. Kita ang basit deta ang kit mo Ay, Kumarkaron sa akin day. Ang kanto agpa-check up. ay, awan dayta. Kagangay lang dayti uyok ko. Ay, makapadanag. Ang kanto agpakita iti doktor. Narigat, no mabaybayan dayta. Ang yaman dayto. Payayaan lalain kayo ngamsak ng aking bagay. Mala, daking ka. No di mo ikaskaso dayta. Narigrigat no baybayam ket kumaraw. Ala, Doming. Awan na ti kamkamang matdagiti senior citizen problema tan. Kung nga raw, maburibura na kanakwadan. Ag-blowout karon ni Ama Pitong. Hala.
Aghabaw ka din day di alakay. Medyon sa. Masuron di apo ko na, akakabkab balay na. Iso ngamin ti aggastaos. Tawan kalumat, itid dagi jay ulitag na nga anak jilakay. Win taapay ngamin nga ag-blow out. Feeling na nga rod kat presidenten. Violation kit di jay naramid da. Iso nga imbaga kan ni nanang, no anya ti aramidin na. Ako yugam tuman kit day, ta mapan kayo jay munisipyo. Halawan, tulungak ni nanang iti dayta. Ay, grabe da. Mawawatan tayo latainan, ta agkabaw nga ruran ti kaaduan. Aramidan tayo latan, iti mabalin tayo nga aramidan. Agsurinderan ni nanang. Sana mabalin na basta agsurinder. Imbagakin ko na rita. Masapol nga ornusan ti problema, sakbay nga agresign, no talaga adinan kayat. Ay, problema din alpas a problema. Sakit. Adamat ag-blow out adi na oras. Bayan talatan, no talaga kasta ti kayat na. Makaamon day apo ko na. Kureta, napintas mo ti trabaho na. Makakatawag kita. Blow out ka, no? Ay, una yun ayapiman. Tati amo na kat maidayaw la una yun. Ay, madiakat katawan ti agkabaw. Tama nga no agkabaw aktumad. Ay, pakawanan na kapo. Ay, ipilit ni Apong ag-blow out. Agad ka sanaw. Pag blow out ang atinaw, agkamawon, kit may sadayta na pagkakabawan na. Ay, kun kunak nga rod, makabawan na kumaday ta blow out nga ibagbagana. Tapno saan nan nga ipilit. O di kararag mo, makabawan na kuma. Kasta nga rod ter aramidag. Ang awan. Kapilitan sa pag-blow out adi na oras. Sapay agparti iti baboy ti kayat na. Dayta. Manuribo nga iti balor ti baboy ita. Agasem. Awisan nanto kano ti sa nga baranggayan. Agkurang ti agbalor iti 20,000 Ay una. Padaya di na orasan no kasta. Ay lakit di Awan mo't nga rod kasta akwartak. Iswa, padasa kayaw awan. Bareng makabawan na ako nak. Ewan na. Ngayon no di na makabawan. Sos. Ang mga no agpasugnod no di mo pagustuhan. Delikado ka no isuntukit din ti kwa. Pampanunutok mo't dayta. Narigat na talaga nagkabawan di tao. Agbalin a posible, dagitay imposible. Ay, Apong Pitong. Mabisin kayon. Nabsuga kaon. Ne, apay. Nangan kayon aya? Wansa. Sa? Kunayo mat. Apay. Di kayo mabisen? Pabisina kaya. Ne. Da kayo ti makaibaga no mabisin kayo wenno saan. Saan kumot abokset ti boksit yo? Wan aya. Sagay sa tamot gayam iti buksit. Ay agkabawaksan. Apay ajak amo itay dayta. Kumarkaro man ti kabaw na. Ay, Apong. Kaya tiyo ti agbakasyon ijay Pangasinan? Ay, manik. Ado ti makmakan ijay Pangasinan. Kay sarungkaran ni Ikit Pakana. Ado kanot masida ita. Kay agkura biti naling tama Ay, is. badyak. Imutupay dahi nga anak dahi di sima. Ha? Anak daydi sima kunayaw? Well, imut dahi nga anak ni sima. Kagurak. Ay, anak mi iti daydi sima kunayo
Kat no asawa yo day di apong si ma. Anak may. Wen, anak yo iti day di apong si ma ni Ikit ko apakana. Agbakasyon kayo iti Pangasinan ta regalwan na kayo kano inton Paskwa. Pasko na ya. Kat wen mat, Paskwan ton, panagre-regalo, panagkakarol dagiti ubing iti Pangasinan. Ay, uwan ay, ay inak to man ang karaw lay. Day ti abalay, Na- tinatorong me. Mhm. Balayo ama nga mo me. Sapay ko maa, ta mayaw awan ni Tino di apong na. Kasano mayaw awan na? Agbakasyon sa kano iti Pangasinan. Barang malipatan nan di ibagbagan apa nag-blow out na. Kasano malipatan na kat kanayon akulitan dagiti kapada na asenyor. Isu nga road nga ipanaw ni Tino dito nagbugsutan. Tapno mayadayo karang iti kapada na asenyor. Wala, kasla nakapimpiman lakat nga roden. Talaga akas lang nakapimpiman ang itagkabaw. Sapay manmano ti makaawat kan makaanos kadakwada. Kaadwa na may paspasuli da. No saan nga si kaso ng iti anak da. Agpipin na to dun pa'y kitdi nga agaywan ng iti daddo mga anak Wen, kas kadamanang simang, iti saan pa'y anatay day di inagayuma. Nakaro ti kabaw day jay idin. Agasam, nilang manang simang tinangay aywan, tadimot sublatan iti dagiti kakapsat na. Mayat ko mga rod no nayabot na ti sangagasot atawon na tapno at dariward na. Ni simang kuma tineranod. Kumaa, mamati ka mat, at agriri dagitay sadot akakabsat na no bilang. Una ya. Puno ti kinunam. Nakapimpiman na iti daddo mga kabaw. Di no kasta. Naitantan nga raw ti blowout na. Wen, tayaw awa ni Tino nga po ko na. Ibakasyon na Pangasinan. Aya, Kaslamat ngamin agraraman nga blew out ni Pitong. lakit di Saan mo't nga opisyal ang nabutusan na presidente ti senior citizen. Naisumot lati nagkunkuna sumukatan, idi nakasurunak. Kat sa anak-anapan adagos, idi pagmimitingan. Ita ag-blowoutan. Agraraman na talaga. Malabay ang tayo latan na. Imbagat ada pakipunsyonan. Ngam nay. Hamangan nusada na matuloy ti blew out na. Adulakit di tiyag ngayong gam no sana matuloy day ta blowout. Ado nga min katiag kunkuna na bayagan asaan ka no anak karaman iti karne. Aya, Eh? sino mo't na kita? May san ni kakang ilang. Daytay agrireklamo, may papaniti social pension. Awan ka numot nga minti igatang na iti karnit babaw. Iso anabayag ka nun na di nakaraman. Anya. Nadaitan. Wan, makaraman ka numot laang ninton blowout ni Pitong. Nagasumaya, tagan anos kanulatan nga agsidsida iti inaldaw nga ugot ti kamote nga isaw-saw na iti digot bugo. Ay, awan nga ruden na. Agam mo sa itulatan na di pa'y nakaraman iti karne. Ay, lakit di Nadaitan. May samot day jayin nga kabaw. Unsa, agdudumamot namin ti pagkakabawan dagiti kapada, senyoran. Mala, nasaya at mat nga road na ibakasyon ni Tino ni Apong na Pitong. Tadi kat aggastos sa dina oras. Nay, makamu kayo latan nga grundado meng. Makipaggrunda ako mangem, may parit mo't kanya kung di masan sana pa nagpuyat. Talaga
Iti da nga edad yaw, masapo lang makumpleto ti turog yawn. Nay, mapanakaon. Ket si kanti kapitan, iso akita ama ti pagsayatan ti barangay. Awang gayam, kay tuman wanawanan di ayan da kakapitong. Amun nyo man, numatuloy damit lang agbakasyang. Uy, lumabas kami to ija, ito nagrunda kami no madamdama. Agiinumdan sa ija itay malam. Nung nga sige, ang gawid akon. Makamu kay ditan. Ado lakit di, mang padpadaan iti imbaga ni Ama Pitong apa nag-blowout na. Anya nga tati ibagada, no sana matuloy. Intun maminsan nga aldaw na jaya. Ket nagbiyahe da no bigat. Talaga, amayaw awanan di blowout. Itatas akon ti presidente ti senyor agpension tayo amin Nagsaya atan kapitang. Kasta ati presidente. Nasakit ti nakamkaw. Nabayagan nga uyayag ti resulta ti interview dita. Ay, apong ilang. Nakaro ti Bartek yun. Itulod kayo ni Jebalayo. Ay, saan ba'y? Ay, kakapitaw. Nakasagana ka di amin ti pag-blow out mo. Ay, makasidsida kami ni Tila Uya. Ay takaroon ti pagbagakada kayo ita kakadwasin yaw. Ay. Nay. Ama, kanina ang senior citizen. Nalabasan ti oras. Inkay aginanan ka nagiti babalayaw. Nakay launa, inailang. Kundi ronda kayo man. Pagpakauna ti blowout ni Pitong Daytaw. Ay. Dahil tagayam ti masa nga ibagakada kayo. Saan na matuloy ti blowout nga ibagbagak. Maday ni Chairman Dumeng. Maiparit ka no ti agkabaw akong di blow out. Nay, ama. Chairman, di ka lata nagsasao. Impambar ka ngamin. Impambar Ay, pasensya ka, Chairman. Patyan kan idayaw na kalaunay at Chairman ti barangay. Isa, wen ko namlatan. Ay, agyaman ako. Tagtagain na plagaya. Domi, mabali namin. Kumusta nga tanda di agabirat ang nahiring hindi kalman? Ay, wen. Anya gayam ti ba nagtihiring na? Naging narakop da. Ngamidi kwan, naglus di mo di bakbakit. Isaan na itaray iji ospital. Aya? Diyak kayam na istoryakan ka. Intaray da iji ospital isaan nadlaw ko ama kung konsensya ni felicidad. Saan ama ununay kaslaman na imayang. Madanagan nga tamot Laki di No, na-stroke ni Jangjang nga abirat na. Amang mapatay mo't ni Kayong na nga asawa ni Jangjang. Ala? Kasta gayam tinapasama? Kumusta nga ta ni Jangjang? Dahil lang aro tinalagip ko. Awagak man ni Mang Nitoy.
Kumusta man ida? Inawagan ni Doming ni Mang Nitoy. Iso aday jay, naamuan na asaan ka no mat-agrabe ti kasasaad ni Jangjang. Mild ka no laang matyataki na. Aya, Ni matula ka no basit mat ti blood pressure na. katnukunahan na nga ada sakit na iti puso. Day tangar ti kasla pakadanagan unay ni Felicidad nga abirat na. Katuray mo't ni Felicidad. Ibagbaga na idi nga ada sakit na iti puso. Nukas tangarod, agpadada nga da sakit da iti puso. Kasla kastan alam no kit kita amay da, kasla awan mo it. Aya? Anya di ko na ni Dumi ngayon baga ni Jangjang idi agatakin. Oh, nikot. Apay nga agalak ka ngay. Kunanak ano, ti puso. Sana sinapuyot ti buksit na. Idi kwan, naglusdo yan. Anya. Ag sakit ti puso na nga, buksit na, tisapsapuyutan na. Win ka no. Sano da ita? Apay, buksit na ayat ayan ti ag sakit a puso na. Isu nga rod ang makakatawa ni Dumi nga nagistorya. Ay, anyan. Nang runay, dinadlaw na kano ang madanagan unay ni Felicidad. Agasam mata isot mapabasol aya, no dakas ti mapasamak kini Jangjang. Ay, talaga nga isot mapabasol, ano nagapad. Ay, talagang samot asaan na makapagkapya-kapya dagay nga agabirat. Adalata saan da pagkinkinaawataan. Naapal ngamin ni Felicidad. Makipin na nga tumat ngamin kini Jangjang. Kat nagbatad lang nga rodan amarigatan day ti panagbiagda. Day tamot ti madi nga ugali ni Felicidad. Agamjak mo't ayunan ni Jangjang. Tamay samot day dyan natangay. Sabagay. Husto kayo. Nimat katugangan da ti kaapan ni Jangjang no daduma. Iwan. Agpada dagajay nga agabirat asaan ko nga ayunan. Tagpada amadit aramid da. Imaldawan. Awan lata tinagbaliwan ti barangay. Ay, dahil parang opisyal ti barangay kung kuma. Umay dala dito opisina no da pagsayahatan. Numero 1 mo niya na apointaran na sekretarya. Sala umay no ibilin kung anday sagana na papeles. Amay submita rin yung munisipyo. Ahay. Sapay. Saan ba't nga aglangan na iti pan nakaturturog ko? Ay, isang girak latan iti tugaw ko. Agkidemak, ngam sanak amaturog. Da kami matan kininanang ti pasubuyo amang urnos kadagi nga agabirat, Domeng. Wala takapadayo a babae. Amang ano ko Nakiti ko malupon ti makamu kanakwanan. Ngam kita akman no da pakaurnusan da asaan na dumano niti nakarkaro adida pagkinaawatan. Sige. Sika ti presidente ti Women's Association. Nimot nanang ti presidente ti senior citizen. Deserve yo ti mangbagbaga karag ti padayo a babae. Alawanan. Awan ngamin dengdenggen dagi dyan na duma. Pagkamula ta agsinipag da. Sapay awan ar-arnas dan, tauray malabusan dan nga gubal kat kaslawan anyaman karakwadan. Wen. Maawatan ka no apay nga iramraman da kami ni ti pan nakaurnos tiriri dagi nga agabirat.
Saka tila nagkalkalatkatan di riridan. Adaman kabarabaron nga isyo ni Felicidad. Anya manan? Makilalalaki ka no ni abirat na Jangjang. Kat niya pa'y lakay na ti ibagbaganan ang sulsulisugan ka no ni Jangjang. Ala, Nadagsinday jayon nga akusasyon ni Felicidad ka ni Jangjang. Isa napingat mo ta ni Jangjang nga makirinisaw. sobra mat ni Felicidad. Agpaiso nga ta? Amok pa niya. Ang mga nagpaiso mat. Iso nga raw, apali iwan niyo mo. Sige, kasaritak ni Nanang. O anya, husto di atap ko sankit din. Sulsulisugan na kaniipag ko, Jangjang. Ay, nagalasket dito nga ibagbagamon. Agpaiso sankit din. Wen kunamon tap na amok ti aramidad. Ay, sana pudno na ita. Nito, bumugkaw ka pa'y. Si kapay ti agaganas na bumugkaw. Kitnusan mat kami na pudno na ita ibagbagam. Isakit mo ni ipag mo, gapot na babaen. Saan matapot no? Kayat mo ta. Di mo idisukalayat mo, no di mo kaya ti may babaen, andoy. Nagta. Kayat mo, taibulgar ko ti palimid mo, ha? Anya palimot mo ibagbagam, Kunamda ka mo, di ka man agindi di tamok ti palimid mo. Awan palimot ko. Awan. Supot! Mom. Ada na kang ngagakaroba da. Iso nga yung babay nandiyan sawa na. Anya lakit din ni Felicidad. Iso apat tsak nga ad-adan asaan ang makareklamo ni Mang Andoy no rekyara ni Felicidad. Kasano na itan? Ang mga no baybayanan ni Mang Andoy ni Bagat na. Ang mga no saan na napalagipan no lapdan ka nagtimadi nga aramidon na. No na blackmail ni Mang Andoy, awanan ti ending ti apa da Felicidad kan Jangjang. Oo na. Ang mga no pulos asaan to na makareklamo nga uray anyat ipababaso ni Bagat na kadakwana kan Jangjang. Ti problema, anyamat nga ti aramidan di asawa ni Jangjang. Dahita, ti question. Kasta no sana makontento tay tao. Apulo sa di makaamiris nga iso ti agbasbasol. San ngagsardeng, ang ginggat makita na may babain ti kagura na. Saan sa napakibiyangan ni Mang Andoy ni Bagat na? Babalawag launay mo't niyan doy. Di nalagat maanawan ni Bagat na. Hinkay man kid di kasarita ni Mang Andoy. Saan si katimapaan? Wah, Ngala, siyak tulatan. Ngam na say-sayat kumano umay kamang ti problema da. San ket adda tayo ti mapan mang damdamag. wan matkat di ang. Ay kasalungamin kat adumot tan ti maapektaran ni Tiar Aramidon ni Felicidad. Kitaan tayo anaimbag. No anya ti maaramidan tayo. Tapno agtalnan dayjay. Nagsaya atin nagundaway. Dayta sumangkatok mamakabsat ni Andoy dayta masabat ko. Nasaysaya at pay kuma no ni Jangjang ti marana. Si kamat gayam ti masabat ko, ambo, Apay? tukmam kamat anya. Ne? Apay kasta ti kunam kanyak ipag. Baybay am ni bakit mo agumarampingat? Hindi mo man la anawaan na. Ne? Anyat kinunam? Di ka makaungat. Rumbangkit di kumangag kadwa ta amang tubngar iti aramid dagiti asawa ta. Ay, saan ka amawatan ipag?
Di kaagin ko na. Ay lawagam kumano anya day tang ibagbagam. Di mo amo, ama kilala lalaki ni bakit mo? Anya? Sino ti lalaki na? Ibagam. Di kaagot adagos Kasla siya pa ito untam. Ibagam no sino ti lalaki na? Sino? Ne. Di nakmasmasan akasta Masakit anak. Ibatam titakyag ko. Sino ti lalaki na kunak? Ibagam. Ni Andoy akabsat mo alakay ko. Anya? Ay ditakan. Pananangata. Awan man bibiyang kon. Numapan nakabilin ni bakit na. Awan bibiyang kon. Itala ang mapana kay di barangay hall. Mayat mo't kaday na nakarido pa kita yan. Sana kung nga agtunglap di Ay. barangay. Imbag ta si katinasabat ko, Kapitan Dumeng. Apay amboy. Ambo, Kapitan. Ay, Chairman Gayam. Isumo lang ay sureta. Apay kaslada ibagam. Anya rajay. Ay, rautak ti kabsat ko. Ni Andoy. Anya. Anyat baso nakin ka. Kabsat mo man. Apay ngay arautam. Gapo iti kinalanggong na. Binabae na kit din ni bakit ko. Saan amap na kin bakit na? Anya. Nay, nadagsen nga akusasyon na ita. Ada ka di pamanagnek mo? Ay, jay ipag ko, tinagibaga. Ay, kwa, agtanang ka, ambo. Kabsat mo na jay. Da kayo lakuman nga agkabsat kag sarita tinasayaat. Bagbagaan nyo nagjasawa yaw. Tamakita kat isudat yayan di problema. Ay, saan? Sige, mabana ko, Chairman. Napanan. Partakak ti mapanin di barangay hall. Bareng adamadanon ko ija barangay tanod. Tayabak akaduak. Mapan kami agpaliiw iji balay da mangandaw. Bakit? Apay, agkakapsot ka. Ay, matayak san. Awan man manangasi kanya. Anya ayat si marikrik ng bakit? Ipan ka ijo ospital. Hindi ka man naging dadamag. Awan patagkunkan ka. Isa, panawan ako. Tauray mataya ko. Ay bakit? Saan kumakas sa ti ibagam? Ipan ka ija ospital tapno mamwan. Do apay ngagkakapsot ka ako nam. Saanan, uray mataya ko. Total, suksukatan ng matay. Ay saan ka mo't asuksoktan? Adaya babae katawan mo. Ada, babaeng nipag mo. Ay so, anya kalaki dinaya. Di mo pa ilaaklunan nga mintan numalpasan. Nay. Ang sakit ni puso. Ang kapsot ako. Ay, nagkunaya nga da sakit mo iti puso. Ni Dr. Kalma. Uray ipatay ko na ito. Agalwad ka. Tal-alyaan kanto. Hey, bakit? Ay, sos. Nay. Aglos ni karsamot ay. Ay, bakit? Anyak ko maun, bakit? Bakit? So, anyan mapasmasa makinkan. Ay, arayat! Arayat! Ay, arayat! Bakit pagkalma ang tariknam? Ay, nakumita iti pangilugan nakin kataipan kay Diyos hospital. Ay, daw. Madanagan launay. Ita ang mapanagnagat. Anapatega gaya. Diyak kaya ti may panije ospital.
Anya nga minayat tinaramid mo kan bakit mo, mangandoy. Ay, inapanak. Nga misumot ti nag-surrender. Na-stroke sa. Sa nabalay, ipantayo iti ospital. Ay, isa pa'y kumaata si bibiyag pa'y amadanon ta, chairman. Aday ta ni palayaw, ne. Ay, agtarustan iti unag, chairman. Ay, bakit? Nay. Awan mo't hindi tatugawan nang ipaida kita pimanawak. Abang ano nagsublin ti puod na, kat napan iti kwarto yaw. Ay, wan mo't kita. Ay, bakit? Dagawn. Saan ba kung ipan iti ospital? Mayatin tirik na. Mga agkakapsot kan sapay. Lem imbag na ipanda ka iti ospital. Sana. Mayatin tirik na. Sigurado ka? Ay, talaga di mo kaya ti ma-hospital, bakit? Saan? Tudukan dak umatlay dyan. Hindi tala agtudok ti pagalistuan day di ospital. So, man dyan. Ala, saan tayo napilitan no di na kayat? Sayang. Saan ko anadahan nun ti panagat ata kini Felicidad. Ipanmi ko man iti ospital, kakastati ko na ni mangandoy. Ngam nakapuot mo't lang ni manang pelisidad. Iso alinapdan na kami. Di na kayat ti may pan iti ospital. Tabay ka now. Mabutang iti injeksyon. Na, anya na kinatakrot. Nakatangtangig kat kunablan asino akalaingan. No apaan na ni abirat na. Gayam injeksyon lang kabuting na. Kapitan! Ay, kumamkamat ti mangandoy. Ay! Apay! Pangasyo. Agsubli kayo. Ipantayo matlakan ni bakit ko iti ospital. Anya? Mabuting nga ta ang mga numatayin. Ay, pangasiyaw. Ipantayo iti ospital. Agsubli kayo kuma. Nay, apay, Felicidad. Pinanawan na kamot nila kay mo, imbis sa bantayan na ka. Bun ngagpaisaw. Kaslada kagura na. Tawan tagari na apimanaw itay nakasarita na ti doktor. Nakunsensya ako ngamin. Iso nga, imbaga anagin kakapsutak. Nasakit ko, iti puso. Yak ngamin kaya tiyag pa ospital. Yay. Kasla, di na kundi nangag. Impanak na dito eh. Katita. Apay nga rod ngagsangsangit ka kay. Ay, yawid na kamot lang nga rod O, nag-artista ka lang. Nga tasakit mo iti puso. Nay. Yak ngamin amo. Pimod nun sa nga. Ada sakit ko iti puso. Ay, di mo ni tultuloy. Tagin sa sakit. Ada ka dito ospital. Kababain. Numaduktal. Anda nga artista kalagayan. Saan? Sa anak nga. Artista. Marigat anak nga. Angas. Yay. Tatang, saan sabat nga agar artistan? Matayak. Saan? Nene. Doktor, Ay. itaan nyo kung ito yung pasyentay. Matay saan? Artista? Pimod na lang ka nga ron. Anya matay. Matagtaga-inap kumut. Tanda gajay agabirat nga agap apa.